Na marbingkas ma i beremu na mangalap boru nami. Mulai di apala tingki on sisada boru ma hita mulai sadari on. Ima tutu. Tung godang do hujalo hami sinamot ni borunta i. Ndang pulut roha nami holan hami manjalo tuhor ni borunta i. Saotik manang godang na naeng sipasahaton nami tu hamu ampara sidoli nami, haha doli nami. Ba tung las ma roha ni hamu ampara sidoli nami ate. Asa dohonon nami ma songon didok ni hata natua-tua. Asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia sinamot ni borunta i na hupasahat hami tu hamu. Sai Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasu nami. Dia. Jadi tarsongon i ma ampara sidoli, hata sian hami na boi tarpasahat hami dohot sinamot ni borunta i. Jadi mauliate ma tu Tuhan. Nunga itanda hamu anak ini kan? Tanggung. Jolo jadi di sanggar pe guru tu marga segala macam dia tu. Langsung masuk kok. Mauliate ma tu Tuhan, mauliate ma tu Tuhan. Jadi i do toho, i do toho na tingkina. Molo di hita na sada boru ma hita saonari apala di tingki on. Ima tutu. Hamu ma sipangido tubu, hamu ma sipangido tubu. Jadi diala ni, molo adong ulaon di hamu, hamu ma i jolo, hamu ma i pudi. Molo adong ulaon di hamu, hamu ma i jolo, hamu ma i pudi. Ima tutu. Jadi nangkin olat ni on. Molo adong ulaon sipasahat hita tu, marsiundangan ma hita. Gabe, gabe. Masijou ma hita. Gabe, gabe. Asa las rohanta, las rohanta, las rohanta, badanta, angka hita na marsada boru. Jadi on pe tutu di hamuna borungku dohot berengku. Tung mansai las roha nami uli jala uli apala di tingki on. Ima na mandalan parhundul sian bagas tu joro ni Tuhanta i. Jala ni ore dohot tu boru, adong songon nidok ni boru. Hot do bulanglang, marbulang bulung. Mamboru ni si pe ialap bere, tongtong do i boru ni tulang. Ima tutu i na, sada boru. Ima tutu. I do, ai, i hulina. Ima tutu. Itongku. Itongku na basa, i di mana? Tadi. Ito. Tadi do lagi. Asa boi tongtong manguda-uda i parumaenmon dohot angka bere nami. Diala las roha nami ito. Dilehon ganjang ni umur hon dohot hasehatan hamu padua. Asa keluarga na bahagia ma berengkon dohot borungkon di jolomuna. Keluarga na uli ma di jolo, na lumobi ma tong di jolo ni Tuhan. Ima tutu. Dapot ma songon ni tua-tua di hamuna saluhutna bo. Ibotangku, andor halumpang ma i togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang so matua ma ito, laku. Pos roha ito. Satu nomor ini, satu nomor nono. Songon i ma jala na hamu. Baru sititi ma sigompa, bagot na marhalto do iba guru. Nunga hami taruli, ima songon pangamotan guru nami. Sahat ma gabe tongtong ma hita diramoti Tuhan. Sipol atau tidak ulang nongan deh. Nah, itu pada semua. Nah, tarsongon i ma, tarsongon i ma, bodi ma. Sadari ma abang, abang raja bolon, sadari ma inang, inang soripada, sadari di hamuna, on tonga tonga sahuta, na ro tu pesta husu ni anak nami on. Nunga hundul be hami dohot parboru on, mandapothon ma tulang di pangolion, na naeng pasahathon tintin manang huboan, na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martampu, bulung ni simarmasuda, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Ndang adong uduran, baen pajomuran ni dere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni sele di halak bere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni sele di halak bere. Sadari ma abang, abang raja bolon, sadari ma inang, inang soripada, sadari di hamu, na liat na lolo. Sahat ni solu, sai sahat ma, na tu bokte hata. Horas ma, horas ma, horas ma. Ima borungki na gabe he. Ima borungki, ima na parumaenmu. Sayang he. Sada boru. Boru na burju i, boru sibuat-buat i, laengku. Boi sada keluarga i suhut hita i. Na boi pangalualuanta tu joloan ni ari on. Matua ma laengku. Sahat tu na marnono, sahat tu na marnono. Pasahatonku ma tu ho ale silasam on, pasahatonku ma tu ho ito bidarimu on. Mangido tu Tuhan, marhite-hite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala bengkeng saur matua hita ale. Nangkin nunga gabe helamu, boru, nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka hurang, margure hita di angka na hurang denggan. Taparsiring ma parsalisian, na hurang ma horong na sianjuan. Horas. Horas. Hami ulos selama ro tu Siantar, ulang. Jadi usaha do kan tulang. Manang aha ulaon di hita di Siantar. Boleh betul, betul, betul. Ala ho pe pelaku. Jadi, bahu pe boru. Suruh-suruh ho. Buat pe na aha i kan. Nah, saonari dua do orang tua. Alai tu rumah tangga ho, opat ma, opat ma na tua-tua, las sedotan. Molo songon dia holong tu ahu. Songon i do holong tu ahu. Asa tangga, memang boru raja, i do boru raja. Jadi songon i do, kan? Asa songon nidok ni natua-tua ma di hamu na dua, na gabe sada tondi hamu na dua tu joloan ni ari on. Asa turun ma pongki baju pansalongan, turun ma tondi ni hamu na dua, luju-luju ma nang di hamu parngoluon. Tua lama, tua sikola, tua anak, hamu tua boru. Na sada jala matua, di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap helangki. Somal boso. Hot ma ho di hatuaon. Pajonok inang mik nai. Pesta. Udah lapatan ni asa ini ya. Dari tua karena pada dapat dari gua. Pinasahat ni Tuhan i, tung so boi silangon i, pos ma roha ia boru i, donganku gabe saur matua. Oh. Jadi, di amangboru nami. Ito, ito ya, sama lah ya. Jadi songon i ma, dos ma rohanta Bapak Uda. Dohot Bapak Anggi. Jadi songon i ma tu hamu angka na mardongan tubu nami naung di huta on ate. Molo tung parjolo hami, adong do partingkian nami tu hamu ate. Dos ma rohanta ate. Ya, Bang, ate. Jadi mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di iboto nami dohot lae nami. Suang songon i do nang keluarga besar amangboru nami marga Panjaitan. Gabe raja nami. Di las ni rohanta, tangkas do taboto di na manjalo pasupasu mardongan saripeon do tutu iboto nami dohot lae nami, sian joro ni Tuhan i marhite ni naposona i. Hami pe mansai las rohanami. Anggiat ma Tuhan memberkati dilean keluarga ibotongku sama laengku, keluarga yang sangat bahagia di kemudian hari, berlebih-lebih dikasih karunia apa yang kita minta. Jadi, ro sipasahat hami ulos on, parjolo pinta-pinta nami tu Amanta Debata, asa tubuan laklak ma, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma ibotongku dohot laengku, tubuan boru, donganmu ma i sogot saur matua. Bereng itongku dohot laengku ate. Bangga hami laengku, boi hamu hot marhot ni rim. Jadi dipangido hami dohot pesan, marsada ni roha hamu laho mangulahon angka siulaonmu. Bersatulah dalam hidup. Ya itu ya. Pas nonok songon na nidok ni pandita i, molo so sada do roha mangalugahon kehidupan di dunia ini, pasti ada persoalan. Jadi dipangido disi, dipaksahon, ingkon memang sada do roha. Nah itu dah, pos rohangku, ima pesanku tu ito. Na dua i do pesanku na ito dah. Au partiga dolok, ibotongku do. Ya. Jadi songon i ma ito, pasu-pasu nami, dipasahat hami non ulos sitorop rambu on, jala siganjang rambu on. Asa sahat inna solu tinogu-togu tene Tigaras. Dipasahat hami ulos on, sahat ma tong hita tu panggabean jala horas-horas. Jadi, amang parmusik nami, au pasahat ulos nama hami tu iboto nami dohot lae nami on, baen ma jo amang laguna, Ito na Burju ma baen. Di na tulang naposo ate. Jadi ro hami sian dongan tubu ni bapa ate, na sian Siantar. Hami ma dison angka bapamu na adong dison ate lae, tulang naposo. Jadi suang angka ulos na boi tarpasahat hami dohot hami angka na mardongan tubu, unang pola be songon ulos on ate. Alai bereng hamu ma di haroro nami, langsung hamu ma di bagasan rohamu. Ini saya hubaen dikatakan nyanyi, harta adalah hiasan hidup semata. Baen on do musikna tulang. Pola. Dudu begitu lah. Keikhlasan itu yang utama. Jangan kau taburi cinta dengan permata. Laengku ate. Tetapi siramilah cinta dengan kasih sayang. Ih, itu masih adong masih rambutan. Ja, asa tarjalo hamu pasupasu sian Tuhan i ate. Jadi hulahula hami sahat solu ma sahat panggabean sahat tu Tigaras, hupasahat hami rambu on tu ibotongku tarupa ate, anggo laengku ba sian Tuhan i ma jalo ate. Nah, sahat ma hita tu panggabean tu parhorasan. Musik nami. Baen hamu ma jo. Lah, ima baen. Musik nami. Ai do, ai pe naho, pasahat hamu ma parmusik nami. Marhun Silitonga na parjolo di anak. Mauliate ma di Tuhan i, ala nunga marhasohotan. Pausar-usar hamu ma hata ni amanta pandita nangkiningan. Ianggo hami, timbo do sikola muse sikola. Ate, angka na Hutauruk do hami sude. Partusi ma, dohonon nami ma, songon dohonon ni umpasa. Asa andor ma togu-togu ni lombu, andor tintin togu-togu ni lombu. Nangnang ma hamu saur na dua saur matua, pairing-iring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa hariara ma di huta, hariara nang di holong-holong ni huta. Tubuan anak ma hamu na marsangap na martua, jala donganmu sahat tu na saur matua. Emma tutu. Selamat hidup, menempuh hidup yang baru. Begitu juga kakak ini udah menjadi milik lae. Saya sayangi dia, lae, saya cintai. Begitu juga lae, semoga rumah tangga lae. Oke, salaman. Jadi, udah balik. Sini lah, tulang. Jala denggan nami hami tulang, denggan ma parumatanggaanmuna. Unang marbadai, jadi biasa ia rumah tangga adong marbadai. Jadi unang pola ma para-para tua de. Jadi mudah-mudahan tambah pasu-pasumuna, dilehon Tuhan kesehatan, songon i ma hami tulang. Jadi ma hata nami tulang, baik tulang nami. Hamu ma jo lagu na hombar tuson. Ya, di sini kami bisa, ini tulang sama tulang. Jadi, inilah yang bisa kami kasih sama Lija. Mudah-mudahan rumah tangga Lija, rumah tangga yang rukun, takut akan Tuhan, ya, Nak. Kembali ke tempat. Oke, kembali ke tempat. Ro hami dongan sahutamuna, sada sian dongan sarikatmuna. Na laho i ma pasahathon ulos na gorambu. On ma haroronami na sian dongan sahutamuna. Nang jala nang dongan sarikat. Jadi marsianjuanjuan ma hita, memang i ma jo tingkina. Sude adong do waktuna. Jadi molo tarsingot na dihatai di sarikatta selaku tengka nong sa, molo manguli boru, ba, dipasahat sahat ma ulos, kata jo nanti, ya. I ma na naung disepakati jala kewajiban. Inilah kami sedikit parsahutaon dari sekali serikat dikatakan dan kampung sekalian, begitu kira-kira. Menyatakan kami kepada kalian dua, kiranya Tuhan menyertai, melindungi, menjaga rumah tangga kalian untuk sampai saat ini, untuk ke depan. Dan firman Tuhan katakan, hendaklah sehati, sejiwa, sepikir. Itulah yang dikatakan firman Tuhan. Dan itu yang kalian camkan, yang dikatakan oleh pendeta. Hendaknya nang tahatai, ba otik so sadia na i, ba sai Tuhanta ma manggohi, ba sai magodang ma pasupasuna. Di hamuna, hulahulanami Raja i Siregar, tulangnami Hutagaol, bona tulang Hutagaol, tulang na rorobotnami Hutagaol, bonanami Hutagaol, hulahula sada haroro ma hamuna, saluhutna angka rajanami. I ma na pasahathon songon ulos herbang, ulos na hapal, ulos na bagak, ulos torop rambu. Dialani di berenami dohot borunami. Las ma rohamuna manjalo, uli rohami pasahathon. Adong sipasahatonku tu hamu saotik di berenami. Martangiang ma hamu tu Tuhanta i. Asa tongtong taruli hamu dipasu-pasu Tuhanta i. Molo nunga taruli dipasu-pasu Tuhanta i, aha pe na sampak na dua, sai jalo ni Amanta i martadi tu hamu. Amin. Adong ma songon didok ni tulang, didok pitu bilang-bilang, sampulu dua ni udan. Sai tubu ma di hamu olat na bisuk dohot boru na marroha. Nah, ayo bemba. Mangalangka, tusi ma na bota parsaulian. Ndang gabe satulang i do panoknoti, semangat dia kubea. Bereku, na basa. Anggo berek on luar biasa on. Di dolonami do di Siantar on. On manusia mandiri do. Ndang ke soyok hami. Olo do mangontrak dia usaha halak on. I do, tarsongon i songon berekku hata on, halak na dua. Malilik, palilik ke kalau margau. Jadi, kero do, bapakku na mabe, na roha ni borungku. Molo pala ndang dipuji tulangna tong bere. Las ma roham manjalo, uli roham na pasahathon. Adong tong hatana do, lite sigompa, gulang-gulang barangna. Songon i tulus na pasahathon, Amanta Debata ma tong na manggohi pasu-pasuna. Oke, dia ngusung. Pengantin, tadi kami dengar ceritanya sudah 7 tahun ya, membina hubungan. Jadi kepada pahompu kami, Simonang, 7 tahun perjuanganmu membina hubungan, jangan pikir perjuanganmu sudah selesai karena sudah menikah. Justru perjuanganmu baru dimulai. Dimulai lagi. Baru mulai kau berjuang membina rumah tangga. Jadi harapan kami dari ompungmu, tulang, bona tulang, bona ni ari, sama hulahula na marhahamaranggi kami, Hutagaol, kami berdoa. Semoga rumah tangga kalian langgeng. Kalau natuatua bilang, sitongka ma dangka ni arirang, molo peak di tonga ni onang. Sitongka ma badanmuna sirang, alana tondimu marsigomgoman. Simonang-monang ma anggo roha ni be. Eba herbang ma hami tu bernami. Baen damang ma jo pandohan i, arang-arang diri ma pandohan i. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Iyo, iyo. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, nama-Nya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh. Dia janji akan kembali angkat kita semua. Oh, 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 haleluya. Puji Tuhan, Bapa-Mu besar di sorga. Oh, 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 haleluya. Puji Tuhan, Bapa-Mu besar di sorga. Yo, yo, yo. Asik. Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh. Dia berjanji akan kembali angkat kita semua. Oh, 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 haleluya. Puji Tuhan, Bapa-Mu besar di sorga. Oh, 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 haleluya. Puji Tuhan, Bapa-Mu besar di sorga. Yo, yo. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak disembah. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. na hapal. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna sian tulang. Adong songon didok ni natuatua na mandokkon, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna, tung songon dia pe ulos na dipasang i tulang i, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Di hamu amangboru ni Panjaitan. Gabe, raja nami. Marolopolop tondinta marguru sadari on. Di las ni rohanami sian tulang Siregar. Ala ho do na mangujungi amangboru. Mamang ulaonta pala dungkon. Di las rohanami amangboru. Adong hata situatua mandokkon, tampuna sibaganting ma jumpang pangiringan. Horas ma amangboru. Sahat ma. Berarti sahat ma paringiring. Jadi dialani amangboru. Hami tongkin nai laho manogu nama ate amangboru ate. Jadi dia ma ulos panogu i. Mauliate ma di saluhutna angka raja ni hulahula nami. Mauliate jo tulang satongkin tu angka raja i. Sai manjangkon ma pamatang tarlumobi partondion ni anakhonmuna i raja nami di saluhut pasupasunmuna. Asa mandurung ma nian na tolu marjara sirguragura. Leleng ma hamu dope penggeng saur matua. Ai pangalap poda dope hamu raja nami. Gabe ma horas, sahat ma tu hamu raja nami. Jadi mauliate ma tutu songon tongkin i las rohanami, hamu marbungabunga tangan nami. Mardongan hepeng. Adong songon didok ni natuatua, niutur dakdanak mardongan hepeng. Las rohanami, uli rohanami. Ndang mantong natuatua mandokkon, bagot na marhalto ma didok pangiringan, bagot na marhalto ma didok pangiringan. Horas ma hami na manjalo, marlipat ganda ma singkat ni na. Jadi on pe di hita. Laho manogu nama hita. Pande nami. Parade hamu di bagas. Lage tia. Boas tio dohot boras pir. Tio, boras pir. Nah. Naeng manogu bere nami ma. Baen ma damang ma na hombar tusi.